Ana malam kang thir arju sena rata tum a men hem phu tok po la pen halatum ke do ana phanta Jerusalem asan choma so tarlo pon po astolam kang thir ka por hi phuthap tum ka do ka ve phan ana ma hi jume pa pe do na pini anam ahir jume ake japon pena jok si ke seng arni pen ningkan thoksi nang ke pleng unahut mondoli kang thim ka pe thir ji aphang labangso rongsopi mondoli arnam kopuana hir jume nang piloma lapen nang japon loma puke tum theklong lo kenanga na tum ke ningkan ke Ukrainian bak ke preaching station along si son si nang ke dolo setame Ladakh rong sapi sora tum ke karjong kang thir pen nang Japon la pen ning sipet pen alang litum non khuaira long nang karja patum an ke langdam pulotang te kaprek mondoli ke the along ke alang litum ke langdam pulotang te risonim so nang naklo sedame alang litum nang karja patum an ke sarpimar lapen sar maratum saide ko committee member ke alang litum ka do ka be se tame labangso khoira long si nang ke dun la alang lituma arta alang dam pulotang te e osomar nang naglo puason lo se tame alang litum nang arna ma phan nang ke kroi ka che hodai pena zo labangso preaching station ke prap jin pen pranganat dambom lo lapen pini nang lelo lake arnam ahir jume abinong lo ini nelin ningarong parpik lo nemli moderator akam nang ke klemu na hut labang so apor tum nang chetong chit ke athege ha mizoram malong setame ne ke do una hut chigloson thom moderator akam ne klemu moderator akam claim lo October chiklo ke presbytery mai pilo November December lo ke claim cheng ahut ke karbiang long along ke dang ke wang thuji aphan si sinot amai pi pen nang toy thu hala mizoram along ke pine moderator akam laan ne claim girja hem ta ingkupe lapen mondoli ka pethir the seta pilo moderator ke claim nang ji ason ke ne claim lo la so akam son ni ason si ne claim la ke anam chini lo bon kusine lima thalo la dang nang kele de ta phi ke mondolia saratum ne riphan nang inghon si anam akam pena jok si labang so moderator akam nang claim pa claim pon thilo hada ke chitim ra chitim akam chinglo son thom nang claim lo labang so di malong ke apor pading muchor lo ne ningarong parpi lo lapen pastorate along setame pastorate chairman nang ke claim lapen presbytery along lason ne claim una hut seta kaprek along ke program penang andolo ne ning insam adim lapen ne ningarong parpik adim bangke labangso program nang ke do una hut tuma mondolia sar senior atum mondolia sar prodip singnar mondolia sar dola sing teron mondolia sar howel milik atum langlitum nang chetong lo kaprek mondolia sar senior atum setame nang chetong lo la ke ne ning sampik lo athe ke ne litum o somar atum aphan si par om nang ji lapot si mondolia sara senior atum nang ke do dun nang ka chetong dun ne litum aphan nang ka par om dun pena jok si labang so mondoli setame a hir dolo a lon dolo a man dolo lapot si ne ningarong parpig lapot si ke wang bom jilang atuma mondolia sar lapen dikon atum aphan setame pini ne likathan kang tunga bangke mo nang litum labang so kam mondolia sar kam nang ke claim un hut seta tuma senior atum nang ana ma phan nang ka che hodai binonga son si nang ka che hodai pon bom ji aphan si
nang lituma phansi neli ning thelo la pen pini la bang soi tuma presbytery secretary ka peklang tang ason si tuma di phu presbytery ke pastorate pli dolo non zai pongpen pastorate pho dolo Heloving lo la pot si presbytery OB la pen presbytery standing committee member atumta ake ong nang chetong dun thek lo setame pini tuma secretary pen statistician la pen moderator elect la pen standing committee member atum nang chetong dun lo pot ne ningarong parpilo ke thanang sia son do lo setame phang olo pot la pen ajaha ka tunga an inchir duk ta hai mane seta mo ne karjulong pen ke pha chainong o ke men me chotla lam ke than pu se tame pajir ding chenno na pu lo pot si la pen jok kali ke than kang tung pen jok si pajir ding chet seta eng ne lo bo sine ma tha lo seta me tunga secretary bangke zai on mondoli zengkha along si damla alang li hem nang kele ung si ting pup po la ta ma tha nang la za se ta me pini nang ka chetong du na tum ana phan kopilo ne ke than po usi neli ma tha lo akaprek athepi invite move de lo labang so hu ke neli kaita ne kangwai alama bangke mondoli arnam arong sopi alam hela helo lun bible lun along tum karjulong tang asom si kang thirang long athak hem phu me thang arong sopi chekim lo israel along kapre ka dima par la jerusalem chinghon muchor lo ana marong sopi nang phuthak la manghu me melam ning jelo rat atuma men hem phu to pol la pen hala tum ke do ana phanta jerusalem asan cho maso parlo pompo usi tum theklong lo mondoli anam arong sopi la ke kristo avi pen nang ke nam la pen nang ke sing a mondoli hello la ke number isia phan chini lo na neli ke sing takali nang li ke sing takali ha ko pen jisu kristo alang li vi kang thir pen si labang so mondoli si nang keseng lo la pena hem thur se tame alang li jisu kristo a arlong ke the thak thak la helu la pochi mondoli ke the do mondoli so do se tame a arlong a foundation ke jisu kristo kalidet pulotang te mondoli arlong nang ka ching room atum arat atum ke ning ka siksak la pen ning isi ave la pochi tum mondoli kaching room una hut ke jisu kristo ke number 1 along tum ke do bom puseta nangli tuma mondoli ke ong seta ong e seta arnam pe thir pon bom po ning isi nang pi pon bom po puke tum chinilona ko pie the si labang so pir thelong ke rong sopi kaprek du lapen building hem ahum lang dam pulotang te america de talong lang dam sena lapen Europe de talong lang dam sena India de talong setame lang dam sena building ke the bari penang an dolo lapen lang ta lang me piglu setame labang so ahem akethe kelang me nang chong vai ve pinpen arnam ko piethe si labang so kardo mahem amondoli nang ingvailo puke neli matha pon bomlo inglong kaprek du inglong lang me pik du inglong akang tuita du sedame bible long lang dam pulotang te Jerusalem arong sopi Jerusalem labang so zai ona anglong ke anam alangli methang ke do adim aphansi alangli chongvailo la pochi labang so ha ko pen ke Jerusalem alam anam arong sopi alam labang so manghu me alam ke bangatum nang
ke than ver pini Manipur long lang tham sena khe atum ke che bohong lo khe atum ke che bohong lo meitei la pen mizo la zomi pilo paite la pen kapre atum la tum ke che bohong alang li tum me thanga khe aphan la pen meitei la pen zomi atum aphan che bohong na chong hoi si ana marong sopi mondoli kardo mahem mei keke athe kapre kabelo labangso amondoli girja ahem along lapen labangso mondoli along nangka chingrum atum rat atum along si kang thiret arnam nang kedo penagapon labangso ituma havara long setame non ke atomon wang bom neli tum Christian atuma phan nang ke lang selet la pen ituma girja hemta nang ke lang selet atum nang klang bom athe ke kopilo akapre kapar dipurong sopilong ke lang mepik ahir ke do a building a hem do lomati piethe si la ke lang selet neli tuma phang ko piethe si nang ke lang selet athe kapre do neme thang phan ma nang ke lang selet nang ke arje me pik pena jok ma nang ke lang selet la pukali neli nangli along nang ke do nangli mondoli along nang ke do arnam ke reng et arnam nang ke do pena kapon lapot si labangso apor nang kele una huse tame neli nangli phan ke thir klong pen anama phan nang ajab thikno lapen ning isi pen tum Christian tum dolona se chang nang ji apor nang kele una hute setame se chak lona ladak toklo rada tuma men hem phu do topo lapen hala tum ke do ana phanta Jerusalem asan chomasol parlo pompo usitulo labangso anam bang putina phansia men topo mondolia long mahang ke thek mia tum an ke alangli parlo pompo usipulo lapot si pini neli nangli ke labangso Kristo mondolia phansi thir klong pen do bomma ahok pet pen anama kam nang klemma bang atum thek long una hut setame thek long le dep una hut setame Jesu Kristo aphan ke kroi anama phan nang ka phere ahok pet pen ni tum do bomma puke chema tha pon bom lona labangso pir thelong ke nangli birthday komentulo oka nang birthday komentulo ka korjang aphansi birthday nang karju ke lualam korjang atum galang litum arta ke than sele to arta ke ong atum penan long le atum tadu sedame nangli mahang ke theka dim ke konalo oila matima ma hamren ma di phuma kopia hospital along ma kopia rong sopia long sinangli mahang the di phurong sopi ma hozai rong sopi ma aizol rong sopi ma lailo sedame pini neli nangli phan nang ke than kang tung abang ke konalo ne mahang ke the kona rong sopilo neli mahang ke the kona di malong si neli mahang ke the pu chechar ju jededra akenang sot nei ke mo anam nang ke wanguno Jesu Kristo nang ke wanguno alangli nang kaning je alam lapen karju alam nang kape klang ji alam ke lahelo kopirong sopielong ke nang mahang ke theklo pu arju jedet pen nangli Kristo avi pen nang ke nam tang amon dolielong si mahang thekma puke alangli arju lapot si Kosolo mahang thek pulang dam pulotang
ahok pe pen labang so mondoli ke nang li inghon he ning chitim pen labang so anam akam nang li klem ma ninga klong pen mondoli along mahang ke thek mi atum an ke Jisu Kristo alang li kewang unahut labang so Jerusalem sining arong sopi Jerusalem kimi along si alang li tumaphan si parlo ponpo lapot si pini labang so ili tumaphan matha pon bom lo na alarong sopi mondoli aphan li ke than ethe theni ne ke than kang tunga bangke pini pen nang li tum ke mondoli lailo preaching station pen ke breakdown lo eme thang pen nang ka char zap ji aphan si un an pen bori nang si nimar lia hin ke runga me hin along setame a prang preaching station a son thot nang ke do ver pula dang te ken kam che zor un ede chi la po chi ning che te var pine ning itum ka kama tha ke che prek nang ji ta prek nang ji preaching station a son si do de da mondoli abinong hilo la pen mondoli sar ke tum non ke invite po setame alang li tum ordination ke morning February chiglo an non pen February chiglo an ke mondoli sar ka vedet pen nang li tum nang ke doji invite ji pu setame pathir thela la po chi tuma mondoli sar prodip singnara bangke moni February chiglo an mondolia sara kimi nang ke klang kretik an alangli nang litum kala nazia phansi nang wang bompo ako morning February chiglo pen emethang pen che charjam nang ji pine amei pi la sonason nang ke cha kun hut ke di phu mondoli aphule hanglo na pu vera di me thang pen phule ke the nam nang ji sound box nam nang ji na hai tu mondoli pi along tu ma pe along si hang thulo na pu te therang me mil la po si la hai ka dok ve karjonga hi setame ken kam ka chezo pilo arleng ke the son si do nang ji la pen hormu horta ke do ke tha dana hin sang chikip la hai ka do ka velong setame mondoli ka pe thir tang mondoli binong ason si itom do nang ji la helo arnam nang ke phase la pochi pini labang soi tum mondoli ana marong sopielong itum ke do dun lo pochi ana ma phan ka choro lam pilona ana ma phan ning kimi pen che hodailona ini presbytery ke ja tum la pen kaprek mondoli pastore angkang la pen kaprek pastore pen nang ke wang tum an nang ka chetong du na tum ana phan se setame ne ka choning ri alang ke hem nang ke le uno hut labang sorong sopi mondoli kim akimi phan anam ardom pi pon bom se alang li tum ken kam ka chezor pon bom thek ji phan an pen bo ilona pastore talong ke ning isi pen do bom lona presbytery along se tame ning isi pen sinot along se tame ning isi pen do bon bom sena ar nam arong sopi ke labang so mondoli ke pir the hormu kalilo ar nam sining la pen pir the ka pin chonga bang alang li hormu lo la po chi bang atum ke nang ke lang se le ta ladak lang un e jok si hoturatum phangno ji si bor i seta ana marong sopi nang haiduk delo nang ke hona bang amek jangjil ituma phan nang ke hona bang Jisu Kristo nang mek jangje un hut setame neli nang li phan setame meke janga porave un an pen Jisu Kristo bang putin along aning arulong si alang li theng parpan nang kapar jab ji phan si tumbor inang si rong sopi girja hem ana ke the pen tum ke kim ke cheng un hu che the ong lu poma pusi tum ma tha setame lang tha ke bok tara tum ke ong hari sai de mo alang li tum wang ji ana ma phani tum nang ka che hodai
lapen labang sorong sopi mondoli ge ning isi pet pen nang gedam bom pulo tangte anam nang kam klembe po labang soarni nang kelepo moke pastor ke do di pastor seison aphan setami nang ka chaplang thek lata thang tai tum chinne lapo chi labang so aphan seta tum ma tha pon bom lona hanam lam ke than tang putang tum ka do ko be phana nam hirjume pa pe dona amen